Les vagues s'écrasaient avec fureur contre les rochers de la Costa Brava. Comme si la mer elle-même hurlait ma douleur. Tu n'es qu'une menteuse? Céline, cria Isabelle. Ses yeux bleus étincelants de larmes et de rage. Tandis que le vent emportait ses mots vers l'horizon infini. Je restais figée. Le cœur brisé. Réalisant que l'amour que j'avais si longtemps nié venait de me frapper comme une lame invisible. C'était il y a quelques mois. À Barcelone. Cette ville bouillonnante où les rues pavées de l'Eixample bruissent d'histoires secrètes. J'avais atterri là pour un master en communication à l'université de Barcelone. Fuyant la routine parisienne qui m'étouffait. À 25 ans. Je me sentais invincible. Une Française expatriée prête à conquérir le monde avec mon sourire charmeur et mon esprit vif. Mais la vie. Cette ironiste impitoyable. M'avait réservé une colocataire qui allait tout bouleverser, Isabelle. Isabelle avait 24 ans. Originaire de Madrid. Avec des cheveux blonds qui dansaient comme les flammes d'un feu de camp. Et un rire contagieux qui illuminait les soirées les plus sombres. Elle étudiait aussi la communication. Mais avec une passion pour le journalisme d'investigation qui la rendait intrépide. Notre appartement, un petit nid perché au-dessus du baril gothique, était un chaos organisé de livres empilés, de tasses de café froides et de posters de films français Godard pour moi, Almodovar pour elle. Dès le premier jour, quand elle m'avait accueilli avec un abrazo chaleureux et un verre de sangria, j'avais senti une connexion inexplicable, comme si nos âmes se reconnaissaient d'une vie antérieure. Les jours s'écoulaient dans une routine enivrante. Le matin, nous partagions un café sur le balcon, discutant des cours sur les médias sociaux ou des dernières nouvelles du monde. Isabelle avait cette façon de me regarder, intense et curieuse, qui me faisait rougir sans que je sache pourquoi. Tu es une séductrice née, Céline, me taquinait-elle souvent, en riant de mes anecdotes de soirée où je charmais tout le monde sans effort. Moi, je haussais les épaules, feignant l'indifférence. J'avais toujours été comme ça, une papillonne des cœurs, évitant les attaches profondes depuis une rupture adolescente qui m'avait laissé méfiante envers l'amour vrai. Pourtant, au fil des semaines, quelque chose changeait. Nos soirées se prolongeaient en discussions interminables sur la vie. L'art. Les rêves. Isabelle me racontait son enfance à Madrid, marquée par la perte précoce de sa mère, et comment cela l'avait poussée à chercher la vérité dans tout. Moi, je lui confiais mes doutes sur ma carrière, mon envie de créer des campagnes qui changent le monde plutôt que de vendre des illusions. Un soir, après une fête étudiante arrosée, nous nous étions effondrés sur le canapé, nos têtes se touchant presque. Tu sais, Céline, tu es plus qu'une coloc. Tu es mon encre ici, murmura-t-elle, sa main effleurant la mienne. Mon cœur avait bondi. Mais j'avais ri pour masquer mon trouble. Était-ce de l'amitié? Ou quelque chose de plus dangereux? La ville de Barcelone amplifiait nos émotions. Nous explorions les marchés de la Boqueria, goûtant des tapas épicés qui piquaient nos langues comme nos conversations piquaient nos âmes. Isabelle m'initiait aux danses flamenco dans des bars cachés, où les guitares pleuraient des mélodies qui résonnaient en moi. Un après-midi, sous le soleil ardent du parc Güell, assise sur les mosaïques multicolores de Gaudí, elle m'avait prise en photo, riant, tu es belle comme une muse de Picasso. Ces compliments me flattaient, mais ils semaient aussi des graines d'incertitude. Étais-je en train de tomber amoureuse? Non. Impossible. J'étais Céline, la séductrice qui ne s'attache pas. Mais les signes s'accumulaient. Des regards prolongés pendant les dîners. Des touches accidentelles qui duraient trop longtemps.
Un soir de pluie torrentielle? Coincé dans l'appartement? Nous avions regardé un film français, La vie d'Adèle. Ironie du sort. Les scènes intimes à l'écran avaient créé une tension palpable. Isabelle s'était tournée vers moi. Tu crois que l'amour entre femmes est plus pur? Moins compliqué qu'avec les hommes? J'avais balbutié une réponse vague. Mon pouls affolant. Cette nuit-là, je n'avais pas dormi. Hanté par l'idée que mes sentiments pour elle étaient plus profonds que je ne l'admettais. Le conflit naquit subtilement. Isabelle, avec son flair journalistique, commença à remarquer mes habitudes. J'avais une réputation sur le campus, la française qui flirtait avec tout le monde, accumulant les conquêtes sans lendemain. Elle me questionnait parfois. D'un ton mi-amusé mi-inquiet, tu n'as pas peur de blesser les gens? Céline? Je défendais mon style de vie, arguant que la liberté était ma muse. Mais au fond, je sentais une jalousie naissante en elle. Où était-ce en moi? Quand elle sortait avec des amis, je me surprenais à l'attendre, rongé par une anxiété inexplicable. Puis vint la première fissure. Lors d'une fête universitaire, j'avais dansé avec une étudiante italienne, riant et flirtant comme à mon habitude. Isabelle nous avait vus. Son visage se fermant comme un ciel d'orage. Le lendemain, elle m'avait confronté. Tu joues avec le feu, Céline. Un jour, ça te brûlera. Ces mots m'avaient piqué. Mais j'avais riposté, et toi? Tu enquêtes sur ma vie comme sur un scoop? Laisse-moi respirer. Notre amitié, si fluide, commençait à se teinter de tension, comme un vin qui tourne au vinaigre. Pourtant, ces conflits ne faisaient qu'attiser la flamme. Un week-end, nous décidâmes d'une escapade à Sitges, cette plage gay-friendly au sud de Barcelone. L'air salin, les rires des couples autour de nous, tout conspirait à nous rapprocher. Assise sur le sable, regardant le coucher du soleil, Isabelle posa sa tête sur mon épaule. Je ne veux pas te perdre, Céline, murmura-t-elle. Mon cœur battait la chamade. Était-ce le moment? Mais la peur me retint. Je me contentai de serrer sa main, laissant le silence parler pour moi. À notre retour, les cours s'intensifièrent. Isabelle travaillait sur un projet d'investigation sur les manipulations en communication, interviewant des étudiants sur leur vie sentimentale. J'ignorais alors qu'elle m'observait de près, notant mes patterns de séduction comme des données pour son rapport. Naïve, je continuais à partager mes secrets avec elle, confiante en notre lien. Mais le destin, ce dramaturge cruel, préparait son coup de théâtre. Les semaines suivantes furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Isabelle et moi naviguions entre complicité et friction, comme deux danseuses de tango qui se repoussent pour mieux se retrouver. Barcelone, avec ses nuits vibrantes, devenait le décor de notre ballet intérieur. Je me surprenais à chercher son regard en classe, à inventer des excuses pour passer du temps ensemble. Était-ce de l'amour? Ou simplement l'excitation de l'inconnu dans un pays étranger? Un soir, après une conférence sur l'éthique en journalisme, Isabelle rentra excitée, brandissant son notebook. J'ai une idée géniale pour mon projet, s'exclama-t-elle. Elle voulait explorer comment les séducteurs modernes utilisent les techniques de communication pour manipuler les sentiments. Naïvement, je l'encourageai, partageant des anecdotes de mes propres aventures. Tu es mon cas d'étude parfait, Céline, rit-elle, sans que je perçoive la profondeur de ses mots. Mais les doutes s'insinuaient.
Isabelle sortait plus souvent seule, prétextant des recherches. Je la voyais taper furieusement sur son ordinateur, jetant des regards furtifs vers moi. Une nuit, incapable de dormir, je l'entendis murmurer au téléphone, « Oui. Elle est comme ça. Une vraie séductrice. » Mon estomac se noua. Était-elle en train de me trahir? Je chassai l'idée, me convainquant que c'était mon imagination. Le point de bascule arriva lors d'un festival de cinéma queer à Barcelone. Nous y allâmes ensemble, main dans la main au milieu de la foule joyeuse. Les films, chargés d'histoires d'amour lesbien, résonnaient en moi comme un écho de mes sentiments refoulés. Après une projection émouvante, nous nous promenâmes dans les rues illuminées du Raval. Isabelle s'arrêta soudain, me fixant intensément. « Céline, qu'est-ce qu'on est l'une pour l'autre ?» demanda-t-elle d'une voix tremblante. Mon cœur s'emballa. Plus que des colocs, Isabelle. Bien plus. Les mots sortirent enfin. Libérateur. Elle sourit. Et pour la première fois, nos lèvres se frôlèrent dans un baiser timide, chargé d'années de désirs inavoués. Ce fut comme si le monde s'arrêtait, les lumières de la ville, le bruit des passants, tout s'effaça devant cette explosion de sentiments. Cette nuit-là, dans notre appartement, nous explorâmes nos corps avec une tendresse infinie, comme deux âmes perdues se retrouvant enfin. Les jours suivants furent un paradis. Nous vivions notre amour en secret, savourant chaque instant volé. Promenade main dans la main le long de la Rambla. Dîner romantique avec vue sur la Sagrada Familia. Rire complice sous les couvertures. Isabelle me confiait ses peurs, j'ai toujours su que j'aimais les femmes. Mais avec toi, c'est différent. C'est réel. Moi, je lui avouai ma vulnérabilité, tu m'as changé. Isabelle. Je ne veux plus jouer. Je veux toi. Mais l'ombre du projet planait. Isabelle passait des heures à rédiger, me demandant des détails sur mes anciennes conquêtes. C'est pour anonymiser? Bien sûr, assurait-elle. Je lui faisais confiance, aveuglée par l'amour. Jusqu'au jour où, en fouillant par curiosité dans son sac un geste impulsif que je regretterais, je tombai sur un brouillon. Mon nom y figurait. Non anonymisé. Décrit comme « la séductrice française qui manipule sans remords ». Mon monde s'écroula. Furieuse, je la confrontai ce soir-là. Tu m'utilises pour ton projet? Tu me dévoiles comme une manipulatrice? Criai-je, les larmes aux yeux. Isabelle pâlit, balbutiant, ce n'est pas ça. Céline. J'essayais de comprendre. De nous comprendre. Mais les mots sonnaient faux. Elle avoua avoir interviewé mes ex. Collecté des témoignages pour étayer sa thèse. C'était avant qu'on. Avant nous. Plaida-t-elle. La trahison me frappa comme un poignard, elle m'avait séduite. Ou étais-je celle qui séduisait? Les rôles s'inversaient dans un chaos émotionnel. Nous nous disputâmes violemment. Des mots durs fusant comme des flèches. Tu es pire que moi. Isabelle. Tu enquêtes sur l'amour comme sur un crime. Hurlai-je. Elle riposta, et toi? Tu fuis les sentiments vrais en charmant tout le monde. La nuit se termina en silence glacial. Chacune dans sa chambre. Le cœur en miettes. Les jours suivants furent un enfer. Nous évitions les regards, les touches. L'appartement, autrefois havre de paix, devint une prison. Isabelle tenta de s'excuser,
m'envoyant des messages poétiques inspirés de Baudelaire. Mais ma fierté blessée me retenait. Je sortis plus, reprenant mes habitudes de séductrice pour noyer ma peine, flirtant avec des inconnus dans les bars de Gracia. Chaque fois, je rentrais vide, hanté par le souvenir d'Isabelle. Le climax approcha avec la présentation de son projet. L'université organisait un symposium ouvert, et Isabelle y exposerait son travail. J'hésitais à y aller, mais la curiosité ou l'amour résiduel l'emporta. Assise au fond de l'auditorium, je l'écoutais décrire les mécanismes de la séduction en communication, utilisant des exemples anonymes. Sauf un. Quand elle mentionna une colloque française qui m'a fait réaliser que la séduction peut cacher un amour profond, les yeux se tournèrent vers moi. Humiliée, je quittai la salle en larmes. Dehors, sous la pluie battante de Barcelone, Isabelle me rattrapa. Céline. Attends. Ce n'était pas une trahison. C'était une déclaration, cria-t-elle. Nous nous affrontâmes dans la rue, les passants nous ignorant. Tu m'as exposé, accusai-je. Elle pleura, j'ai changé le projet pour nous. Pour dire que derrière la séductrice, il y a une femme qui aime vraiment. Ces mots me touchèrent. Mais la douleur était trop vive. Cette nuit-là, je fis mes valises, décidée à rentrer à Paris. L'amour, pensais-je, n'était qu'une illusion communicative. Mais au fond, je savais que c'était faux. Isabelle m'avait révélé à moi-même, j'étais amoureuse. Profondément. Irrémédiablement. Le départ imminent pesait comme un ciel plombé sur Barcelone. J'errais dans les rues du Born, mes pensées tourbillonnant comme les feuilles mortes emportées par le vent d'automne. Isabelle tenta de me retenir, multipliant les gestes, des fleurs sur la table, des notes poétiques glissées sous ma porte. Pardonne-moi, Céline. Sans toi, je suis perdue, écrivait-elle, citant Rimbaud pour toucher mon âme française. Mais la trahison brûlait encore, un feu qui consumait ma confiance. Pourtant, des souvenirs affluaient, adoucissant la rage. Nos rires partagés lors d'une visite à la Casa Batlló, où nous imaginions vivre comme des reines modernistes. Les nuits où elle me serrait contre elle, chuchotant des rêves d'avenir, un voyage à Paris ensemble, ouvrir une agence de communication éthique. Était-ce tout faux? Ou la peur avait-elle déformé la réalité? Le conflit interne culmina lors d'une confrontation finale. Isabelle m'invita à un café sur la Plaça Royale, ce lieu emblématique où les palmiers veillent sur les secrets des amoureux. Assise face à face, elle posa ses mains sur les miennes. J'ai mal agi, Céline. Mon projet était une excuse pour te comprendre, pour m'approcher de toi sans avouer mes sentiments. Ses yeux bleus, habituellement si assurés, étaient voilés de regret. Je retirai mes mains, tu m'as utilisé comme un sujet d'étude. Comment puis-je te faire confiance? Elle avoua tout, depuis le début. Elle était attirée par moi. Mais sa formation journalistique l'avait poussée à enquêter, plutôt qu'à sentir. Les interviews avec mes ex? Une jalousie déguisée. Je voulais prouver que tu n'étais pas une séductrice sans cœur, mais une femme blessée qui mérite l'amour. Ces mots, sincères, fissurèrent ma carapace. Pour la première fois, je pleurai ouvertement, et moi? J'ai réalisé que je t'aime. Isabelle. Vraiment. Mais la douleur. Nous passâmes l'après-midi à parler, dénouant les nœuds de nos cœurs. Barcelone, avec son mélange de cultures,
semblait nous encourager, des couples divers se promenaient, rappelant que l'amour transcende les normes. Petit à petit, la compréhension naquit. Isabelle n'était pas une traîtresse, mais une femme effrayée par ses propres émotions. Comme moi. Nous nous embrassâmes sous les arcades. Un baiser de réconciliation chargé d'espoir. Mais le destin n'en avait pas fini. Le lendemain, un appel de Paris, ma grand-mère, ma confidente, était hospitalisée. Paniquée. Je décidai de rentrer immédiatement. Isabelle insista pour m'accompagner à l'aéroport. Dans le taxi, sous la lumière dorée du soleil couchant, elle murmura, « Ne m'oublie pas, Céline. Notre histoire n'est pas finie. » À l'aéroport El Prat, nos adieux furent déchirants, des larmes, des promesses chuchotées. « Je viendrai te voir à Paris », jura-t-elle. De retour en France, la distance amplifia mes sentiments. Paris, avec ses rues grises, contrastait avec la vitalité de Barcelone. Je repensais à Isabelle constamment, échangeant des messages quotidiens. Elle m'envoyait des photos de notre appartement, vide sans moi, et des citations de Colette sur l'amour féminin. Moi, je lui racontais mes visites à l'hôpital, où ma grand-mère, sentant mon trouble, me conseilla, l'amour vrai pardonne. Ma chérie, ne le laisse pas filer. Le haut trame surgit quand Isabelle m'annonça qu'elle avait retiré son projet du symposium, le jugeant trop personnel. Je ne veux pas bâtir ma carrière sur notre douleur, écrivit-elle. Touchée, je réalisai que sa trahison était un cri maladroit d'amour. Encouragée par ma grand-mère, qui se remettait lentement, je décidai de retourner à Barcelone pour les fêtes. L'arrivée fut magique, Isabelle m'attendait à l'aéroport, un bouquet de roses à la main. Nous nous jetâmes dans les bras l'une de l'autre, oubliant les mois de tourments. Cette nuit-là, dans notre appartement redécoré de guirlandes, nous fîmes l'amour avec une passion renouvelée, comme si chaque caresse effaçait une blessure. Mais un nouveau conflit émergea, Isabelle reçut une offre de stage à Madrid, sa ville natale. C'est une opportunité en or pour mon journalisme ? Expliqua-t-elle. Excitée mais inquiète. Moi, attachée à Barcelone pour finir mon master, je sentis la peur revenir. Et nous, demandai-je. La voix brisée. Elle hésita, on pourrait essayer à distance. Ou tu viens avec moi ? Le choix déchirait, sacrifier ma carrière ou risquer notre amour ? Des discussions intenses suivirent, imprégnées de l'esprit humaniste français que j'avais apporté. Nous parlions de compromis, de rêves partagés. Isabelle, influencée par ses racines espagnoles passionnées, voulait tout, carrière et amour. Moi, plus pragmatique, craignais l'échec. Un soir, sur la terrasse de la Pedrera, dominant la ville illuminée, nous affrontâmes la vérité. L'amour n'est pas une cage, Céline. C'est une aile qui nous porte, dit-elle, paraphrasant un poète. Émue, je proposai un plan, elle prendrait le stage, je finirais mes études, et nous nous verrions les week-ends. Madrid n'est qu'à quelques heures de train, argumentai-je. Elle accepta, scellant notre pacte d'un baiser sous les étoiles. Les mois suivants testèrent notre résilience. Les allers-retours, les appels nocturnes, les petites jalousies. Mais chaque retrouvaille renforçait notre lien, comme un vin qui gagne en profondeur avec le temps. Isabelle excellait dans son stage,
couvrant des histoires sociales avec empathie. Moi. Je développais une campagne sur l'inclusion LGBT. Inspirée par notre histoire. Le vrai test vint quand une ancienne conquête m'approcha à Barcelone, tentant de raviver la flamme. Je la repoussai fermement, j'ai trouvé l'amour vrai. Isabelle. Apprenant l'incident, rit au téléphone, ma séductrice réformée. Je suis fière de toi. L'été revint sur Barcelone, apportant avec lui une chaleur enveloppante qui semblait guérir les dernières cicatrices. Isabelle rentra de Madrid pour les vacances. Et nous décidâmes d'une escapade à la Costa Brava, là où tout avait culminé en drame. Cette fois, les vagues étaient apaisantes, symbole de renouveau. Assises sur les rochers, nous repensâmes à notre parcours, de la trahison à la rédemption, de la séduction à l'amour authentique. Tu sais, Céline, sans ce projet stupide, je n'aurais peut-être jamais osé t'avouer mes sentiments. Confia Isabelle. Sa tête sur mon épaule. Je souris, et moi? Sans ta dévoilation, je n'aurais pas réalisé que j'étais capable d'aimer si profondément. Notre rire résonna. Libérateur. Effaçant les ombres du passé. De retour en ville, nous affrontâmes un dernier défi, l'annonce à nos familles. Ma grand-mère, déjà au courant, nous soutint avec sagesse, l'amour n'a pas de genre, seulement du cœur. Chez Isabelle. À Madrid. Sa famille espagnole, traditionnaliste, réagit avec surprise mais acceptation graduelle, touchée par notre sincérité. Si elle te rend heureuse, c'est tout ce qui compte, dit son père. Ému. Avec nos diplômes en poche, moi en communication stratégique, elle en journalisme engagé, nous envisageâmes l'avenir. Isabelle refusa une offre permanente à Madrid pour me rejoindre à Barcelone, où nous ouvrîmes une petite agence, Communication del Corazón, spécialisée dans les campagnes inclusives pour la communauté LGBT. Notre travail, imprégné de nos expériences, touchait des vies, des histoires de coming out, des luttes pour l'égalité, tout avec une touche humaniste. Les conflits passés nous avaient fortifiés. Nous apprîmes à communiquer ouvertement, évitant les malentendus. Les soirées se passaient en débats passionnés sur l'éthique, finissant invariablement en étreinte tendre. Barcelone, notre sanctuaire, devint le témoin de notre épanouissement, promenade au Montjuïc, festival queer où nous dansions librement, main dans la main. Un an plus tard, sur la même plage de la Costa Brava, Isabelle s'agenouilla, une bague simple à la main. Céline. Veux-tu m'épouser? Pas pour les conventions, mais pour célébrer notre amour imparfait et vrai. Les larmes aux yeux. Je répondis oui. Scellant notre union dans un baiser salé par l'océan. Notre mariage fut intime. Mélange de cultures, un prêtre progressiste, des tapas et du vin français, des amis de tous horizons. Ma grand-mère, venue de Paris, leva son verre, à l'amour qui transcende les trahisons et les frontières. Isabelle et moi, dans nos robes blanches fluides, dansâmes jusqu'à l'aube, nos cœurs en harmonie. Aujourd'hui, des années plus tard, nous vivons toujours à Barcelone. Élevons une petite fille adoptée nommée Adèle en hommage au film qui avait allumé l'étincelle. Notre histoire, avec ses hauts et ses bas, nous a enseigné la résilience. La séductrice que j'étais s'est transformée en une femme aimante, grâce à Isabelle, ma muse, ma partenaire. L'amour lesbien, dans sa profondeur,
n'est pas une exception mais une célébration de l'humain. Il nous rappelle que derrière chaque trahison, il y a une opportunité de guérison, derrière chaque conflit. Une leçon d'empathie. Et dans les rues ensoleillées d'Espagne, imprégnées d'un esprit français poétique, nous continuons à écrire notre roman, page après page, avec tendresse et passion. Ainsi se termine notre Odyssée, non dans la tragédie, mais dans une fin heureuse, humaniste, où l'amour triomphe des ombres. Car, comme le dit si bien Victor Hugo, aimer, c'est savoir dire « je t'aime » sans parler. Et nous le disons chaque jour, en silence et en acte.